saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũthenya waku, kĩwĩu kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩsyavika saa 3 saa sya vaa Kenya, ĩvinda ĩseo ya kũũtavya kĩla kyeekĩka vakuvĩ naku na vaasa naku nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mevo maũvoo kauta kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema na twĩ nake Sharon Ndinda nĩwe ũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Watũma ũtũmani waku 23915 wambĩĩsye na ndeto TV, nĩngũwona na nĩngũsoma mawoni maku kana woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Mwingi West Ngusya Ngũna easya ũkai tũkwatane kaũnti nzaũ ya Mwingi ĩsyawe maendeeo makwatĩkane. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi na mũyumbe Mutinda Mule menda atongoi makwatane ũtongoi ũseũve. Ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei nĩũendee. Ngalĩko syelĩ nĩsiendee kũũkita na ndeto nĩveũkwatĩkana ũsũngĩo ĩkũmbĩ ya siasa. Na atongoi Masaku nĩmaendee kũkatha MCA mũtũtia Saul Kavũũ, measya eĩ mũtongoi mũseo ethũkũmaa nesa. Vilingi wa maũvoo. Karibu mũno mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthya mũyumbe wa Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngusya Ngũna nĩwaweta ta wĩ mũsalĩnĩ wa mbee katĩ wa ayumbe 81 kũkitĩa kwongelwa kwa kaũnti ya Mwingi. Ngũna aneena kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Mwingi ya katĩ vala wakũlya ndongoi na ene nthĩ kũkwatana kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kaũnti ĩno nĩyoneka kũsukumĩa maendeeo kĩsionĩ kya Mwingi ya katĩ ya ĩũlũ o vamwe na Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua vamwe na isio ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Lina Mũsangi twambĩĩsye. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ, mũyumbe ũũ wa Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngusya Ngũna nĩwaweta ta wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana kaũnti ya Kitui nĩyatilanw'a na kũtw'ĩkĩthw'a kaũnti ya Mwingi o ũndũ ũmwe na ĩla ya Kitui. Oyu, katika bipartisan talk ĩla ĩendee, nĩ mũmbunge wa katatũ kwĩkĩa saii kana nĩtũkwenda kaũnti ya Mwingi West. Yes. Kaũnti ya Mwingi. Kaũnti, nini ngalĩko ya Mwingi West, Mwingi Central na Mwingi North. Twaĩlĩtwe kũnewe kaũnti, na Kalonzo nũndũ iwe wĩ vau, ũnĩkwete kĩndũ na mbya nesa vyũ. No mbika tũnewe kaũnti ya Mwingi. Ngũna nĩwongela kana nĩ ĩseso ĩla ĩtwaĩĩswe nĩ ayumbe 81 kuma ilĩonĩ mbunge kĩvathũkany'o va Kenya, vala waweta kana mesukumĩa kwĩthĩwa kwa kaũnti 57 ũkũlya ndongoi o vamwe na ene nthĩ mavikie kũkwata mbau ĩseso yĩĩ. Na nĩtũkwatanĩte na ambunge angĩ 81 kuma kĩla kona ya Kenya ala maĩlĩtwe kũnengwe kaũnti nĩ kenda ivike 57. Twaitũ nĩtũkwatana kyalo kĩu tũthi vamwe. Kabisa. Nĩmũkwenda kaũnti? Nĩtũmĩenda. Akwĩ twamina public participation ve ũndũ ũngĩ. Nĩtũka nesa nũndũ ka video keva. Nĩasĩ nĩnekie public participation ya kaũnti. Twaitũ kũnewe Mwingi. Twaitũ kau kethĩla kaseo. Kyaũ nĩwakũlya ndongoi na mũno ayumbe ma kaũnti ya Kitui mavikie kũnengane ndaĩa na ĩngĩ kũkwata ngavana wa kaũnti ĩĩ Julius Makau Malombe mbau, no kenda kũĩkĩĩthya kana Kitui nĩkĩethwa na mũuo, kĩndũ kĩla kĩkũĩkĩĩthya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ nĩwaĩla. Twĩkĩ vano na itwendete, itũthũkũmaa na Mũliũngi ĩmwe, andũ ma Mũliũngi ala me vano, andũ ma Nzeko ala mwĩ vaa, ithyonthe tũthũkũmaa ũndũ ũmwe vyũ. Nĩw'o. Kau, endeee ũkwatana kw'oko. Na ethĩla ve kendũ monete kawonzu kevo, nĩtũkwĩkala na ma brothers makwa. Andũ monthe maĩlĩtwe kwĩkalaa mũuo, tiw'o nĩ? Nĩw'o. Vai maana ya kumangana. Na vu nĩnya mũnini, lakini vu nĩnya ngũkwata kĩvoko nĩ kũaya aũme mokita. Nĩmũkwatya kau mbaitũ? Nĩtũkwatya. Ĩĩ, kau ngavana nakwatwe kw'oko Malombe. Women rep nakwatwe kw'oko. Senator nakwatwe kw'oko. MP nakwatwe kw'oko. Na MCA nakwatwe kw'oko. Andũ aa tũkamakũlya kana mũndũ akekĩwa tiki yake kwana nũndũ wathũkũma 2027. Lakini ti ĩvinda ya siasa na kaũ, nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Nĩ ĩvinda ya kwete sitima, kĩw'ũ, kĩla kĩndũ kyonthe mwatũtũmie kũya twĩke. Tiw'o nĩngĩ? Nĩ andũ maitũ ma Ndalũnĩ na Mwingi West kĩla vandũ kwa jumla. Nĩngũka tũneenee maendeeo. Ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũthi kwĩ kũmbe ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei nĩũendee vaa Bomas of Kenya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ngalĩko ya silikalĩ ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Kĩkũyũ Kimani Ichung'wah, ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũneenany'a ũũ ũendee Mũsumbĩ Doctor William Ruto na Raila Odinga nĩmaendee na kaũ wa ndeto. Ĩkũlyo yĩ atĩĩ, ũneenany'a nũkwĩsa kũsyaa matunda? Ken Mũlinge yu tũelesye. Vakuvĩ syumwa itatũ ĩtina wa ũneenany'a wa mũkondo wa kelĩ wa nzama ya vamwe ũneenany'anĩ wa President William Ruto na Raila Odinga kũsakũa na kwambĩĩsya syĩkalo syayo rasmi, mũkwangũlany'o mũvyũ na mwĩkanĩsyo wa ndeto no ũendee ũkũsĩwa katĩ wa ateti kambinĩ ya silikalĩ na ĩla ya Azimio Oka, kĩndũ kĩla kĩkĩte nzika kwaĩla na kũtũvũa kwa ũneenany'a ũũ. Mũkondonĩ wa mbee wa ũneenany'a ta ũla wakonetye timu ya ateti mũonza kuma ngalĩko ya silikalĩ na angĩ mũonza kuma ngalĩko ya ũlei ya Azimio Oka, ũũngamiwe nĩ kambi ya Azimio Oka maiteta ngalĩko ya silikalĩ kwĩthĩwa ĩtaĩ na w'o ũneenany'anĩ wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, kũvingũa kwa sava sya nzama ya IEBC no ĩngĩ kũlikĩla ngalĩko ya ũlei na kũaa ateti mayo mũno kuma kyamanĩ kya Jubilee. Ĩtambya ĩla asukumie Azimio Oka kũsyokethya maandamanonĩ kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna aa katĩ wa mathĩna angĩ me kauta. Maandamano ala ũsũngĩo wamo naĩ kũsũvwa kwa nzama ĩngĩ ya imbya atano kuma ngalĩko ya silikalĩ matongoew'e nĩ ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah, na angĩ atano kuma ngalĩko ya ũlei ya Azimio Oka matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. We are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. And therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins. As you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbee kya nzama ĩĩ, syumwa ilĩ mbĩtu ateti ma kambi syonthe meyĩavie kũia mawendi ma mwene nthĩ mbee, ĩndĩ vakũsĩwa mũkwamo ĩtina wa kũema kwĩw'ana maũndũ ala maĩle kũneenanĩw'a. Ĩtambya ĩla ĩnasukumie kũsũvwa kwa nzama ĩngĩ kando ya andũ ana kuma kĩla ngalĩko kĩkalonĩ kya wakwambĩlĩlya mũvĩtu ya kũelewanwa maũndũ ala maĩle kũneenanĩw'a. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ya katĩ kyumwanĩ ũkĩ, ambunge mainewa ĩvuso ya kũkyangĩa na kũnengana mawoni ĩũlũ wa maũndũ ala maĩle kũiwa mbee ũneenany'anĩ ũũ. We cannot, as the people charged with the responsibility to govern, be forced to implement an agenda that was not sold to the people of Kenya by Kenya Kwanza. And therefore, we shall be framing the agenda items, Honorable Speaker, to agree to what extent do we listen to each other. It is not given that we will agree on all items, and we have said this in the dialogue committee, and my brother, Honorable Opio, will bear me witness. We shall agree. We are also bound to disagree on a few issues. Katĩ wa maũndũ ala timu ii syonthe syĩkwendekethya, na ũndũ ũmwe ũla maminĩte kwĩw'ana wĩ ũla wa kũseũvw'a kwa nzama ĩngĩ ya imbya ũsakũanĩ na mĩvaka ya IEBC. Vala ĩũlũ wa kĩ Azimio Oka ĩkwendekethya silikalĩ kũtheesya ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya ngalama ya mĩkalĩle. Ngalĩko ya silikalĩ kũeka kũlikĩla na kũaa ateti kuma ngalĩkonĩ ya ũlei na ũngĩ kũvingũa kwa sava sya IEBC kũĩkĩĩthya maũsũngĩo ma ũsakũani mũvĩtu. Vala navo Kenya Kwanza mendekethetye kũseũvw'a kwa ovisi wa ndongoi ya ũlei, kũvanĩĩwa na kwĩkĩwa katibanĩ kwa mbesa sya kĩnandũ kya CDF, kũĩmĩa ovisi wa mũnene wa maminista na kũthũkũmĩthya wĩananu wa kĩmĩvaĩ, timu ii syelĩ iivathana vyũ na ũkya wa kũseũvw'a kwa silikalĩ ya nusu mũkate kana handshake. If maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano. What is wrong is police brutality. You must not blackmail us that if we don't do what you want, that you will go back to the streets. And we want to tell you, even those streets, if you want to go back, nendeni, mutapambana na wenye mnapatana nao huko. Au sio? No blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kana tiguo? Wasituambie hawataki nusu mkate, alafu watuambie ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia, "Tukatie kidogo." Sikati, sitakata. Mambo ya nusu mkate is not one of the agendas. Tuko pamoja? Hiyo tuambie hapo Ukambani, mchana wazi, mjue ukweli wa mambo. Ile ni propaganda ya Kenya Kwanza. Sababu hata ukiangalia serikali yao tayari ni nusu mkate, si ndio? Wanasema ni ya shareholders and there are too many, there are two main shareholders. Ukiangalia mawaziri, there are two main shareholders. Kwa ma PS, there are two main shareholders. Wendekethyo wa Azimio Oka wa kũthũimwa kwa sava na kula sya ũsakũani mũvĩtu wa 2022 ũyoneka kũvyaĩwa ĩtheka nĩ ambassador wa nthĩ ya America vaa nthĩ ya Kenya, Meg Whitman, ũla kyumwanĩ kĩu ũnawetie ũsakũani ũsu taw'o waĩ na ũmĩlu na ũw'o katĩ wa maũsakũani onthe ala maatwaiw'a vaa nthĩ ya Kenya. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Ũneeni ũũ wa Whitman ũyĩelekanw'a na kũkwata mboo kĩsithe kumana na ĩvyũvyo ya kĩũteti ĩla yũkĩlile vaa nthĩ ya Kenya, kya mbee Mr Odinga aivũthĩĩsya ũmanyi wa wĩa wa ambassador ũũ wa US. Aimwenda asyokethye nthĩ yake na maũndũ ma Kenya ayĩekea Kenya, ĩndĩ ũneeni wake watũngĩthw'a nĩ mbee wa maũneeni atatũ kuma ngalĩko ya silikalĩ matongoew'e nĩ President William Ruto, mũnini wake Rigathi Gachagua, na spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. As a private citizen, how would you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sub-location. You know, it's part of the denial syndrome. Nimeona wengine wanaanza kutusi mabalozi. Na juzi juzi, wakati tumekuwa na kura, walikimbia kwa hao mabalozi kuambia kura haijapigwa vizuri, kuja mtusaidie. Sasa vile balozi amesema, mimi niliangalia, nilikuwa Bomas, niliona kura ilikuwa sawa, wamesema wewe ni mkatili. You can't have your cake and eat it. Lazima tuwe na heshima. Kesho mtakimbia kwa ule ule ubalozi kuomba visa kwenda Amerika. Between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy, and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. Mwĩkanĩsyo ũũ wa ndeto ũyĩkĩa nzika sya kana ethĩwa ve na vata wa ũneenany'a kũendeea kavindanĩ kala ateti ma kambi syelĩ mekwĩkũna kĩthũi ĩũlũ wa ũla wĩ na ũtonyi. Ũneeni wa ngavana wa mbee wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, mathikonĩ ma kyumwa kĩĩ ma Brian Mwendo, mwanake ũla wooaiwe Emali kauntinĩ ĩĩ ĩvindanĩ ya maandamano, wa kana ũneenany'a ũũ ndwĩsa kwaĩla vate kw'oko kwa ndĩni na makundi ma kũkitĩa aki kũyongela kĩvindu kwaĩlanĩ kwa ũneenany'a ũũ. Ĩndĩ kakyeni kaĩ nĩkayoneka mũthyanĩ wa mũlungu ĩtina wa seneta wa Delaware na mũvanĩĩa wa handshake ya mbee mwakanĩ wa 2018, Chris Coons, ũla ĩngĩ nĩ mũnyanya wa vakuvĩ wa president wa nthĩ ya America Joe Biden, kũtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya na Mr Odinga na President William Ruto kyumwanĩ kĩĩ. Ndĩlivotie ĩkumbĩ ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken. Tũisonga na mbee, atongoi me kĩvathũkany'o mbungenĩ ya Masakũ nĩmaendee kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa ũla MCA wa Mumbuni North, Gideon Saul Kavu. Atongoi aa matongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Ann Kiusya, nĩmamũweta Kavu ta e mũtongoi wa kwĩkwatw'a nĩ ene nthĩ na atongoi ala angĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Dan Mwongela yu nũkũtũelesya. Atongoi me kĩvathũkany'o mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, evo spika wa mbunge ĩno Ann Kiusya, nĩmaendee na ũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa mũtũtia MCA wa Mumbuni North, Gideon Saul Kavu, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ wake mũthenyanĩ wa ĩyoo, aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩtwasya leader mũseo, very committed wĩanĩ wake wa assembly. We shall miss him a lot. Na nĩasya ala manesĩ Mheshimiwa Kavuu nĩmesĩ kĩla kĩla ũnekĩte. Anaĩ mũndũ humble, mũndũ wĩ ndaĩa mbingĩ mũno. He was a man full of peace. Na nĩasya nĩtwa lose a lot. Atongoi aa nĩmamũweta Gideon Kavũũ ta e mũtongoi wa kwĩkwatw'a nĩ ene nthĩ aingĩ, na to kũmanengae ũtao mavinda kũthi ala angĩ, mavinda ala methĩwa na syĩkalo mbungenĩ ĩno. Kĩthĩwe kĩ kĩndũ kĩ kĩito mũno ithyĩ kwitũ kwona twombana vaa mũthenya wa kyumwa. Nũndũ kwa kawaida twĩkalaa twĩ 60, na yu nĩ understand twĩ 59. Nũndũ wa kwĩthĩwa ũmwe witũ nũtũtiie. Nĩ kĩndũ kĩ na ũkũno mũnene. Eĩ mũtumĩa witũ ũkũtũtaa mũno. Brother witũ eĩ twendete. Na yu kĩu nĩkĩtwĩthĩie. Kwoou kwa andũ, kĩla tũtonya kwasya nĩ kwa andũ ma mũsyĩ wa Gideon na andũ ma Mumbuni North na anyanyae onthe kũla maĩ, ĩndĩ mose pole sitũ, o tũiendeea kũvanga mĩvango ĩla ĩngĩ. Ya katatũ, nĩendasya anaĩ mũtai mũnene kwitũ ala tũkie mbunge oyu. Nĩnalanie kwa Mheshimiwa Kavũũ. Eĩ mũndũ endete andũ, eĩ mũndũ endete, eĩ na passion ya wĩa ũla wasakũiwe wa ũmũthũkũma mwene nthĩ. Eĩ mũseo maũndũnĩ ma ũteti, maũndũnĩ ma ũneenea syĩndũ sya Mumbuni Ward, Mumbuni North Ward. Na Mheshimiwa Kavũũ nũmwe ũnokitĩa andũ ma Mavĩvye matũngĩwe soko yoo. Ũndũ wĩ o vo, ũla waĩ spika wa mbee vyũ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Bernard Mung'ata, nĩwakũlya ateti mambe kũmba maũndũ ma ũteti ũtee na ta nzĩa ya kwonany'a ndaĩa, kũkwatĩanĩa vamwe na kũkiakisya andũ ma Mumbuni North, o ũndũ ũmwe na mũsyĩ ũũ wa Gideon Kavũũ. Na nĩkũkũlya ndongoi ila ingĩ sya kĩsiasa itũũmĩĩsye ithyĩ andũ ma Mumbuni, tikambĩĩe kũnewa siasa tene wĩanu. Ĩvinda ya siasa nĩyĩsa kũvika. Tũmanye ũndũ tũũnyuva mũtongoi, kana tũũthũngũlũla mũtongoi ũla waĩle, ũla ũtonya kwĩanĩa iatũnĩ sya Kavũũ. Kyambĩĩe kwĩw'a andũ maineena, na nĩtĩasya matwĩw'ĩe tei, na mayĩekana naitũ tambe kumaasya mũsee waitũ Bwana Kavũũ. Nĩ yĩmwe. Namanyie Kavũũ twĩ kanzũ, nũndũ nĩwalikile ĩvindanĩ ya mwisho, ĩvinda Mheshimiwa Nduku weetiwe na aliplesiwa ĩ Kavũũ. Na kuma ĩvinda yu Kavũũ ethĩĩtwe e mũthũkũmi wa andũ ma Mumbuni wĩ kĩthito, o kwĩanana na ndeto sya spika. Kwoou nyie nĩendasya nĩ pole kwa family, na nĩ pole mũno kwa andũ ma mũsyĩ na kwa kanisa ila Kavũũ nathũkũmaa mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, andũ mainyiva 10 nĩmaendee na kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni, ala manaũmĩie mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Kalamba mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũaa andũ ana matatũnĩ ya Mbũkonĩ lelũnĩ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui. Kũngĩ kũya Fort Jesus Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, andũ thanthatũ nĩmanatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũsovoka ĩtanginĩ yĩmwe ya nthĩ malatĩtye mũtwawa kũthi kyathĩnĩ kya mũtwaano, vala ala manavonokie mekũelesya kĩla kĩnaendeeie. Joseph Kĩtheka. Andũ mainyiva 10 nĩmaendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Makueni, maielesya kĩla kĩnakĩtĩkie mbee wa mbanga ĩsu kwĩthĩwa. Mbanga ĩno ĩla ĩnakĩtĩkie lelũnĩ mũnene wa Kibwezi kũthi Kitui, vandũ vetawa Kalamba, nĩnatiie andũ mainyiva ana mate na thayũ. John Mwendwa na Mwanzĩa Kĩthome nĩmekũelesya ũndũ manavikĩie na ũkũnĩka ĩtina wa mo kũkwata maũmĩsye mai, o ũndũ ũmwe na kwasya mwendwa wake mbanganĩ ĩĩ. After kuanza hiyo safari, safari haikuwa na shida yoyote. Kutoka Ikutha, hakuna mahali yoyote ilikuwa na tatizo yoyote. Mahali tulifika Siembeni, driver ndiye alikuja akaniambia yeye anasikia kitu kaa usingizi. After hapo, ndio niliona hiyo gari ikaanza, nini, ikaacha route, nini, njia. Na hapo hapo kwa wakati wa, nini, kuicontrol, ikamshinda, ndio gari ikaanguka. Mimi nilikuwa nimekaa hapo mbele na yeye. Hapo, na niliumia mkono, bavu na kichwa. Huyo bibi yangu mimi alikuwa ameanza safari yake pale kutoka nyumbani saa 7 hivi. Na hiyo saa 7 akafika Ikutha, nikampigia simu, nikamuuliza mahali yako. akaniambia ndio ameondoka hapo Ikutha. Ameniachia pengo kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia mtoto ule ameacha ako na mwaka 1 na miezi 3. Maana sijui hata vile nitakaa na, kwa maana hata mama sina, baba sina, mimi ndio, huyo ndio nilikuwa nategemea tu. Mĩĩ ya asu ana na ala manatiiwe nĩ mathayũ moo nĩyĩendee na ũsũvĩwa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Makĩndũ. Ũkunĩkĩli ũtwaĩwe kũmanya nĩ kyaũ kĩnatumie mbanga ĩĩ ĩyĩkĩka. Kavindanĩ ku namo amwe ma andũ ala manavonokie kĩkw'ũ kwĩoo kũya kĩsionĩ kya Fort Jesus, Ruiru, kaũndĩnĩ ya Kiambu, me maũtanunĩ ma mũtwaano kana arusi ĩmwe, vala manalikile ĩtanginĩ ya kĩw'ũ ya nthĩ na kũtwaĩĩsya ikw'ũ sya andũ mainyiva thanthatũ. Yu ala manavĩtĩie syatemana nĩmekũelesya kĩla kĩnaendeeie kĩsionĩ kĩu. Andũ a kanitha ndĩrenda kũmahe ngiri ngiri. Kwĩanana na Dan Mwaũra, ũla nĩwe ũne MC mũtwaanonĩ wa Charles Moria na Susan Wajira, nĩmatavisye aandĩki ma maũvoo kana aamwaitũ ala manookĩte kwosa mũtwawa nyũmba ta manookie mainĩte na mũyo mwingĩ, na vala kwa vaati nthũku manesĩile ĩũlũ wa kĩthima kĩĩ kĩla nĩkyakie na kũlika na nthĩ. Mũtwawa ũũ nake ndavĩtĩa syatemana na kũsemba asyokete na nyũmba kũokoa thayũ wake. Wakati tulikuwa tunaimba kwa sababu ya bibi harusi, tulikuwa tunasifu mahali hatukujua ya kwamba kuna shimo, na baadaye ile shimo iliweza kupasuka kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Aliyekuwa anaolewa aliponea chupuchupu kwa sababu alikuwa amejiandaa, na hata maids ama flower girls walikuwa washaanza kutoka, lakini wakati tu anataka kutoka kwa mlango, ndiposa hiyo kisanga ilifanyika. Nthĩnĩ wa kĩlingisi kĩĩ, andũ kalivu 17 mevu nthĩnĩ matatĩte ũndũ matonya kwĩyĩokoa, nĩvo amwe manaaisye mathayũ moo. Ngalĩko ĩngĩ, nake Joshua Kinyua, ũla ũnaĩ mũkũni wa visa kyathĩnĩ kĩĩ, nũkũelesya kana kĩĩ kĩnaĩ kĩko kya kũmakya, vala ũkũtũngĩa mũvea Ngai nũndũ wa kũmũnenga mwanya ĩngĩ wa kwĩtha e thayũ, o na kwĩtha kamera syake sya mbesa mbingĩ na syĩndũ ingĩ sya vata kwĩtha atanasyokoa o na vanini. Nikajikuta nikichukua video, but hiyo video haikumalizia vizuri. Ni kwa sababu vile tulienda kutoa bibi harusi, tulipata ajali, lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu alitubakishia uhai. Kamera zangu zikamalizika zote, simu yangu ikaisha, na sasa nimeomba Mungu tu anisaidie na ingine. Namũtheremie. Kumana na kĩĩ, ndongoi ya mwaitũ kaũndĩnĩ ya Kiambu, Anne wa Muratha, ũla ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwendie mavundi onthe maiseũvya syĩndũ maseũvye na kĩwango kĩla kyaĩlĩte, ayenda silikalĩ ya kaũndĩ ya Kiambu kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kenda kũmanya nĩ kyaũ kĩnaendeeie kyathĩnĩ kĩĩ. And all I know is that we are going to get full information by tomorrow. We will have known how many people will need to be given a proper send-off, because this was not the intentions of the family. They were just coming for a wedding. They knew they would come and celebrate and then go back home. Na ĩndĩ mathayũ moo mavikie na ũthyũmũa na mũuo. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Joseph Kĩtheka. Nĩw'o mathyũmũe na mũuo ũkiakisyo kwa mũsyĩ, anyanya na onthe ala maminie na ũkũnĩka nũndũ wa syĩko isu sya mbanga ilĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Kiambu na kaũntĩnĩ ya Makueni. Twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwendaa amemba ma mbunge maikalĩe kũvulana na atongoi onthe asakũe mesilye vamwe ũndũ wa kũtethya mwene nthĩ. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, Stephen Mutinda Mule, ayathana nũkũendeea kũkwatany'a atongoi ona ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nũndũ kĩĩ nĩkyo kĩtonya kũtuma mbaĩ ya Mũkamba ĩnewa ndaĩa. Ayasya ala meũlea ngwatanĩo me vata mwene nthĩ maendeeo. Boniface Mutisya yu nũkũtũelesya. Francis Mwangangi neenaa nthĩnĩ wa wadi ya Kyeleni, ĩla yĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, ta kana vai na ũthũku o na ũmwe amemba ma mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ kũvulana na atongoi ala angĩ anyuve, enda kũoany'a kana kũea ngewa ĩũlũ wa ũthũkũma mwene nthĩ isionĩ syonthe. No nginya atongoi onthe matambũũkye moko moo kũvulana na kũendeea na ũtethya mwene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Unless tũneene na wasya ũmwe, we are wasting time. Na tĩkĩta kũima andũ aa, tĩasya manatũsakũie tũmatongoesye. I see no problem kwa mũyumbe yeyote wa either County Assembly, kana National Assembly, kana Senate kũthũkũma na atongoi ala angĩ. Ũu nĩenda kũ encourage MCAs maitũ. Endai vala ve ngavana mwose kĩla mwosa. Endai vala ve mũyumbe wa Senate mwose kĩla mwosa. Endai vala ve woman rep mwose kĩla mwosa mũete andũ aa. Endai vala ve mũyumbe wa National Assembly mwose kĩla mwosa. Tae kati yĩĩ na mũle vaa syĩndũ ingwona vaa nĩmũsyona. Kwoou nĩenda athũkũmi, atongoi ala asakũe na ala mate asakũe, tĩthũkũme tĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kana kaũnti yaitũ ya Masakũ ĩsonge mbee. Na tũinengane ndaĩa. Ndaĩa nĩ kĩndũ kĩ kyaũ? Kĩ maana. Na nyie ta Mwangangi na ta Deputy Governor wa Masakũ, nĩenda vala atongoi meũthũkũma me kĩndũ kĩmwe. Nũndũ tathũkũma tĩ kĩndũ kĩmwe, embwe nũsĩ wathi tĩneena wasya ũmwe, tĩyĩw'ĩka wasya wauma Masakũ wasya ũmwe, na kĩla tĩenda serikali yĩke, tĩithi kwĩka na laisi, nũndũ tĩneena na wasya kyaũ? Wasya ũmwe wa ũtethya mwene nthĩ. Ũũ ũyongelwa ũito nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ aiweta kana we nĩwĩyumĩtye kũendeea na ũkwatany'a atongoi onthe anyuve isionĩ yĩvo kaũndĩ ya Masakũ, na kana nde na wendi wa kwĩtya kĩvĩla, kana nde na wendi wa ũteti wa tene, ĩndĩ wendi wake nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Wĩa ũyũ ndwĩtonyeka atongoi matakwatanĩte. Na Mheshimiwa Mule wĩyumĩtye ngombo, tũkwatany'e atongoi onthe, MCAs mathũkũme na MP moo, na maithũkũma na silikalĩ ya kaunti, nĩ kana wĩsethĩa mbesa ila siũtengwa katika silikalĩ nene. Usikuwa na wasiwasi. Iko watu wanasikia nikiongea, wanafikiria kuna kiti nataka ya kaunti. Mimi natosheka na Matungulu na nataka kukaa na hao vijana mpaka watoboe maisha. Amũle itũla mũtĩ ala maendee na ũvya yetheka wendi wake wa ũkwatany'a atongoi, kana ndesyoka na ĩtina na nũkũtonyelela ona ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũĩmĩa mũuo vamwe na ngwatanĩo ya atongoi ala asakũe nĩ mwene nthĩ. Na kuna watu wanafikiria tukiongea ni siasa. Wakituona na MCA na DG wanafikiria ni siasa. Nataka kuhakikishia hivi, mimi nitatembea unyo kwa unyo, ana kwa ana, bega kwa bega na kila kiongozi yoyote amechaguliwa katika eneo yetu ya Ukambani, tuhakikishe Wakamba tumekuwa kitu moja na hatutadharauliwa tena. Iko watu wakisikia, hata nilikutana na Mheshimiwa Mwalyo, tukakutana na vijana wa university kule university, hawalali. Nataka kukuambia hivi, kama Mule ako hai na hutaki kuangalia mahali tunaenda na mahali Wakenya wa eneo hii wanataka kwenda, hautalala. Tutakuonyesha njia, upende usipende. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩnengetwe ndaĩa nene kwĩsĩla ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na no nginya atongoi maendee na ũkwatana kũmũkwata mbau kũĩkĩĩthya kana aĩ leveni kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũla ũkethĩwa. Kama jamii, tumepewa heshima kubwa sana. Vile Kalonzo amekuwa akiunite mataifa mengine jirani na wa mbali, tumeona amepewa kuunganisha taifa letu la Kenya. Yeye amewekwa kama mwenyekiti wa kuunganisha taifa hili, na hiyo ni njia ya kutuonyesha mahali tunaelekea sisi, wewe na mimi, Mheshimiwa Mule. We must unite this region. Ukambani hii, Machakos, na tuende even beyond hii Ukambani. Tulete watu wetu pamoja, kwa sababu hiyo ndio barabara. Within Azimio, tunajua candidate wetu wa ule uchaguzi unaokuja is none other than Kalonzo. Kwa sababu tumeona ile mwelekeo, na lazima hii maneno tufanye. Hakuna la round hii, hakuna kurudi nyuma. Lazima tuangalie, ndio tuongee na sauti moja kwa hiyo barabara. Mũtongoi TV, Kyeleni Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boniface wa Mũtĩsya, na ĩndĩ ngwatanĩo nĩ vinya kama maisye kya kĩmwe kĩ wanda. Nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũu na andũ me kĩvathũkany'o ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea na ndaĩa na kwaku nũndũ wa ũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nĩ mũvea. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko nĩ ũtia nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.